Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 1 nyi, shiˉ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'a la peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ te ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ. 14 century, 14 yaˍsuˆ, 18 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Scotland mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ Robert Bruce lehˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, meuˇ hpiˇ laꞈ England mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tawˍ g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. Maˍ bawˆ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ Kaˇlaˇ hpu chaw, England chaw hpeh g'a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ g'uiˇ hpaw-e ve hk'aˇ suh, Kaˇlaˇ hpu maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo hkui ha g'aꞈ chaw leh awˬ peꞈ g'aꞈ nuˬ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ, chaw ca ve hpuiˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpuiˇ kaˉ kaˉ te g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw pawˆ yaꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ yaꞈ leh iˉ kaˆ hk'aˇ suh teˇ taw taw taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ co pawˆ k'awꞈ tawˆ-e leh, heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ te g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ, chaw awˬ peꞈ nuˬ leh g'aꞈ yuˬ ve hpuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo gaˬ leh maˇ k'awꞈ caˉ k'ai laˇ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Robert Bruce ve awˬ peꞈ maˇ g'a-oˬ. Oˇ kaˬ lo ceh mehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Robert Bruce lehˬ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ-e leh, iˉ kaˆ hk'aˇ suh g'aꞈ taˆ-e leh, teˇ taw taw taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ peꞈ teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ hk'aˇ suh mawˇ, iˉ kaˆ hk'aˇ suh lonˉ ce ve pa taw, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ ve awˬ peꞈ htaꞈ maˇ nuˬ g'a leh, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ yaˇ paˍ Robert Bruce lehˬ Kaˇlaˇ hpu chaw g'aꞈ yuˬ piˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ, ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve suh ve awˬ viˇ, suh ve kanˇ paˆ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ tuˬ le? Robert Bruce lehˬ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve hpuiˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ peꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh loꞈ-e leh, yawˇ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aˇ suh shi ce peu-a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ, venˇbaˆ pa taw g'a tuˬ ve suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tuꞈ keu ve tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ cuˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve pa taw, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu g'aw k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hawˉ 1 taw leh 6 awˬ hk'aw lo le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'a laˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'a laˇ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ te ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn teˇ maˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh, venˇbaˆ ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, maˇ heˆ k'o te yaꞈ taˍ ve, te hpiˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ vaꞈ hpeuˇ shaˆ awˬ hpoˆ lonˉ aꞈ aˬ miˍ beuˬ toꞈ chehˇ ve hk'e le. Suhˆ hpuiˇ tuˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ beuˬ toꞈ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ bawˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tcuh laˇ ve pa taw, venˇbaˆ chi ve htaꞈ maˇ ponˬ ve ceh ceh, venˇbaˆ ponˬ ve ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a. Teˇ pawˆ htaˇ g'aˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ, g'aˆ hkawˇ awˬ kanˉ te kaꞈ g'aˆ shaˍ maˇ g'a caˇ ve aꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ htaˇ yawˇ g'aˆ teˇ hkeh hk'awˇ leh dawˆ caˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ htoꞈ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ sha hteˇ ve g'aˆ k'awˇ caˇ mehˆ laˇ. Sha hteˇ aꞈ ngaˬ hto piˇ tuˬ ve, maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw ngaˬ g'a pehˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hto shu maˇ mawˬ dawˇ ve kaꞈ shu mawˬ law dawˇ leh, yawˇ chi awˬ maˇ ha lehˬ g'a-o pa taw, yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo yuˬ a leh, oˇ ve hpaˇ g'a piˇ sheˍ ve. Chi ve chi awˬ teˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ, teˇ ha pa nyiˇ ha pa awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ yuˬ htoꞈ a ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, nawˬ sha hteˇ ve g'aˆ hk'awˇ caˇ ve ngaˬ hto piˇ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve hpaˇ teˇ g'a piˇ ve chi oˇ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve hpfuhˇ awˬ leuˉ g'a k'ai ve pa taw, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ te-o. Maˇ te k'o, chaw chi hpaˇ maˇ piˇ-o. Ngaˬ sha hteˇ laˬ k'o lawˬ hkawˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, sha hteˇ laˬ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve, Sha hteˇ-oˬ, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ g'aˆ shaˍ meuꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve g'aˆ htaꞈ ngaˬ hk'awˇ caˇ ve yoˬ. G'aˆ oˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo a ciˉ taˇ yuˬ tawˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ piˇ ve naˇ. Sha hteˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, yoˬ laˇ. Nawˬ meuꞈ leh dawˆ caˇ leh yuˬ caˇ-oˬ ve, nawˬ yuˬ caˇ-oˬ ve nawˬ ngaˬ ca k'oˆ laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. G'aˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shawˍ laˇ. Nawˬ caˇ gaˇ leh caˇ k'o, caˇ piˇ loˬ. Nawˬ aꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw maˇ yuˬ tawˆ, kanˉ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh chaw chi hpaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ buiˬ toꞈ chehˇ ve hk'e le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkuˇ liˇ oˇ hpaˇ yuˬ k'ai laˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, oˇ ve awˬ vuiˬ chi ponˬ ve k'awehˇ k'ai ve, yawˇ g'aˇ hpfuhˇ htoꞈ ve teˇ nyi gaˬ leh oˇ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ sha hteˇ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve mehˆ laˇ. Sha hteˇ maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ hk'aw pehˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, k'oˆ piˇ-e, Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ piˇ-e, k'oˆ piˇ gaˇ k'oˆ piˇ loˬ. Ngaˬ sha hteˇ geh hk'a leh k'oˆ piˇ leh lawˬ hkawˇ leh yawˇ ngaˬ ve baˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Venˇbaˆ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o, lawˬ hkawˇ, lawˬ hkawˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve kaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma g'a le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'e le, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ te maˍ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, lawˬ hpehˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh venˇbaˆ g'a ponˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa ve G'uiˬsha haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ ve hpu shi loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve hteuˉ ti hteuˉ caꞈ gaˬ k'o loˍ jaˇ ve awˬ hpu shi maˇ heˆ. Haꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ htaˇ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ htaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Chi pa taw, Heˍbrehˇ 13 hiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cuˇ cuˇ taˍ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, maˇ peˍ maˇ pa ve haꞈ ve chi teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 40 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ suh ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ-aˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ k'o g'a naˬ tuˬ yoˬ, g'a mawˇ tuˬ yoˬ, g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'oˆ ve chi suh k'o ponˬ ve maˇ heˆ. Suh leh ponˬ ve hk'e k'o G'uiˬsha a caˇ tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve a loˍ yawˇ te taˉ leh nyi hk'aˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ-a leh peu-eˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ suh leh ponˬ ve mehˆ suh ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ caˉ k'ai ve cawˬ sheˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve a shaꞈ oˇ ve htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui chi beuꞈ hk'a biˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha kawˆ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma, G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma chi ve, chi ve suh tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to ceh suh ve nyi ma chi ve awˬ hoꞈ ha awˬ suhˉ k'awꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ ve, oˇ ve k'awꞈ suhˉ k'awꞈ pfuhˇ k'ai ve awˬ yanˇ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ lehˬ maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ to suh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ na, chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ ve yonˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ ve hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ ve yonˍ ve mehˆ g'uˇ hk'aw nyi-a ve hk'e ceh, oˇ htaˇ gaˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:1 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ceuˬ G'uiˬsha hk'eun, Jawˇmawˇ ceuˬ Jawˇmawˇ hk'eun. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-aw ve law. Chi pa taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, maˇ heˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha geh hteˇ lehˬ jiˇ loꞈ-e tuˬ ve, ha k'aˉ puiˉ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui hteˇ lehˬ jiˇ loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ, paw hkuˇ maˇ heˆ k'o a shuˍ teˇ co-e maˇ g'a. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw chi hk'e ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve, nawˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ hpu laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi a shu le, a shu teꞈ chehˇ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ suh peuˬ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ suh baˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ma ve liꞈ 3:20 awˬ hk'aw lo, nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˬ loꞈ-e leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ maˇ nyiˉ loꞈ la, maˇ beuˆ loꞈ la, maˇ heˆ loꞈ la, maˇ g'aˇ lehꞈ lehꞈ te leh, maˇ g'aˇ lehꞈ ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawꞈ chehˇ ve, hpaw piˇ leh ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ baˬ laˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon chi htaꞈ g'a taˍ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui ca g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2021 hk'awꞈ, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve a shaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lo hpawnˬ hpoˆ leh bon yehˬ lo bon lawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ceh, internet line awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo phone ehˉ awˬ hk'aw lo ceh hpaw teh taˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui teˇ geh na leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Covid a naˍ ve naˬ beuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Covid a naˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai leh a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Covid a naˍ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a naˍ maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ, maˇ g'a pfuhˇ tuˬ, fanˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ la tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo laiˉ kaˍ laiˉ te lo ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ g'a na ve g'a henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ geh teˇ geh ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a tuˬ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon naˆ hoꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haw tiꞈ taˍ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve, Covid naˬ beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a naˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.